はい、どうも K です。おはようございます。今日はですね、上富良野のフラワーパークキャンプしに行っていきたいと思います。めっちゃ晴れてますね。ちょっと楽しんでいきたいと思います。それではまた。こんにちは。It's a colorful night, got red eyes, but it's all blue. Those colorful eyes, they don't shine like they used to. The city don't want us, babe. We won't survive this place. The city don't want us. The city don't want it. And if I would lie and stay, it wouldn't feel the same. I won't lie. No, honestly, it doesn't feel like home. Like home. Home. Feel like home. A faded mind, so we stay blind. Oh, the city. To fading out underwater. Yeah, are we losing touch? Are we falling? And if I would lie and stay, it wouldn't feel the same. I won't lie.シーズンなんですよね、これ。だからめちゃくちゃ寒いと思います。とりあえず寝床作りますね。今日でっかい幕ちょっと運ぶのめんどくさいからテントだけコット引いて
真冬にこの3シーズンテントね、オールメッシュっていううわ、もう最悪。マジかよ。さうわ信じらんない。バッグの中にホルに絞れた。昼ご飯作りますよ。たまにあるコールストーブで料理。今日のお昼ご飯はグリーンカレーラーメン。サラダチキンを購入。できました。完成。グリーンカレーもうちょっととりあえずできたんで昼ご飯いただきます。お、うまい。結構スパイス効いててこれ美味しい。グリーンカレー好きな人これめちゃくちゃ好きかもしれない。食ってんの見たことないけどね。うまい。うまい、ね、サラダチキン、
富良野温泉に来てみました。見ていただきありがとうございます。よろしければ高評価、チャンネル登録の方よろしくお願いします。それではまたね。